Тхьэразы къыпхухъу, тхьэмадэ, псалъэ къызэрыдэптам щхьэкӏэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, псоми Тыркум къабгъэдэкӏыу Тыркум щыӏэ Хасэм я Федерацэм и цӏэкӏэ псоми сэлам гуапэ фызохыр. Нобэ мыбы дыкъыщӏекӏуэлӏа ӏуэхур къытехьэм псоми жаӏэ Сурие ӏуэхура, Сурие ӏуэхура жыдоӏэ, ауэ Сурие ӏуэхум нобэ щхьэкӏэ тщӏахэр дгъэунэхуа, тхуэщӏахэр дгъэунэхуа. Иджы нэужькӏэ тӏэкӏуи абы тхьэмадэм жыхуиӏам хуэдэу иджы нэужькӏэ тхуэщӏэфыну ара дэ дызытепсэлъыхьын хуейр. Нобэ къыздэсам Юрдынми илъэгъуа, Хэкуми илъэгъуа, Тыркум щыӏэми илъэгъуа, Хасэр мы ӏуэхум и щӏагъым къыщӏэкӏыфыну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыр зы къэрал ӏуэхущ. Дэ Сурие Рус къэралыр къыддэмыӏэпыкъумэ, Тырку къэралыр къыддэмыӏэпыкъумэ, Юрдын къэралыр къыддэмыӏэпыкъумэ, мыр Хасэм я ӏуэху хъуным щхьэщыкӏауэ зы ӏуэхушхуэщ. Абы щхьэкӏэ лъэпкъэгъуу дибжмэ, игъащӏэм зэ зыкъигъазэу ди нэкӏум зэ къиплъэжынумэ урысыр, мар си лъэпкъэгъу жиӏэнумэ, Сурием ис адыгэми, дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми зыхуигъазэу фыкъэкӏуэж фи адыгэ щӏыналъэм жиӏэн хуейщ. Къалъхуа сабийм и тхылъымпӏэр умыӏыгъмэ укъыдэзгъэхьэнукъым жызыӏэр, укъыдэзгъэхьэнкъым щыжиӏэкӏэ егупсысын хуейт, мыхэр мыбы къэкӏухьэкӏуэ къакӏуэрэ, хьэмэрэ мыхэр зауэм къыхэкӏауэ къакӏуэрэ. Мыхэр зауэм къыхэкӏауэ къокӏуэхэр, мыхэм апхуэдэ тхылъымпӏэ сыт зрагъэпэщыфыну абы тетхэтэкъым, мыбы тӏэкӏу егупсысын хуейт, адыгэр си лъэпкъэгъуу жыпӏэмэ. Нобэ зыхуэфшэсыну ахъшэри, зыхуэтхьэсыну парэри сытми, дэ мы парэмкӏэ Сурие зыгуэрэ евгъэхьу дэ Тыркумкӏэ дыарэзыӏым. Сыт щхьэкӏэ жыфӏэмэ, Сурием зыгуэрэр дэӏэпыкъунумэ, Сурием дэӏэпыкъу иӏыс. Урысыр доӏэпыкъу Сурием, Тыркур доӏэпыкъу Сурием, Америкэр зыгуэрурэ доӏэпыкъу. Ар а Сурие лъэпкъым доӏэпыкъур. Дэ Суриераӏым дыздэӏэпыкъун хуейр. Дэ дыздэӏэпыкъун хуейр Сурие ис адыгэращ дыздэӏэпыкъун хуейр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ мыбыкӏэ едгъэхьа зыгуэрэ Сурие щыӏэ адыгэм ӏэщӏыхьэну дэ ди фӏэщ хъуӏым. Араси, зи хэку къэкӏуэжыну къэмыкӏуэжыфэм щхьэкӏэ, и хэку зыгуэрурэ къэкӏуэжа адыгэм дадэӏэпыкъун щхьэкӏэ мы зыхуэтхьэса ахъшэр дгъэхъаржын хуейщ. Дэ КАФФЕД-м и цӏэкӏэ, Тыркум ис адыгэм и цӏэкӏэ дызэреплъыр мыра. Мыбдеж зы ахъшэ щызыхуэтхьэсынумэ, и хъурыщ нэфым дей къыщӏэдзауэ мы ахъшэм тэмамыр къикӏыжыну, и хэку къэкӏуэжыну щхьэкӏэ тегъэхъаржэн хуей. Абы фӏэкӏа Сурием зыгуэрэ едгъэхьыну, дыгъэкъэ едгъэхьыну, хьэжыгъэ едгъэхьыну, фошыгъу едгъэхьыну жытӏэкӏэ, мыр адыгэм ӏэрыхьэну ӏэмал иӏым. Дэ дыздэӏэпыкъунур нетӏэ къыхэзгъэщащ, Суриераӏым. Дэ дыздэӏэпыкъунур Сурие къикӏыжыфу и хэку къэкӏуэжыфыну адыгэра хъун хуейщ. Ди тхьэмадэ Хьэути къыхигъэщащ, дыгъуасэ дызэпсэлъащ, дэ гуфӏэгъуэ махуэ диӏэн хуейщ, жери. Пэжщ, дэ гуфӏэгъуэ махуэ диӏэн хуейщ, дыщыгъуэурэ ди гъащӏэр тхуэхьынукъым. Ауэ дэ ди гуфӏэгъуэ махуэр Сурием щыӏэ адыгэхэм япэ лъы къимыжыж хъуа нэужь, Сурие щыпсэу адыгэр я хэкум къэкӏуэжыфа нэужь, Сочир, Сочир адыгэ щӏыналъэт къытхуэвгъэгъу щыжаӏа махуэра къыщӏэкӏынщ дэ гуфӏэгъуэ махуэ. Дэ иджы нэужькӏэ сыт фхуэщӏэну жари къыщыдоупщӏэкӏэ, дэ иджы нэужькӏэ иджыри къэс тщӏам жысӏэжу си щхьэ сщытхъуну Тыркум щыӏэ адыгэм и къуэшхэм щхьэкӏэ жаӏам сщытхъуу ар сщӏэнукъым. Адыгэм нэхъыфӏ дыдэу ящӏэр я щхьэ щытхъужкъым адыгэр. Дэ тхуэмыщӏахэращ яужь дызэрытын хуейр. Сыт тхуэмыщӏар? Къикӏыну, Сурием къикӏыну ар къикӏыфӏым, хэкум къэкӏуэжыфыну ар къэкӏуэжым. Мис нобэ Пэрыт Хасэ жыхуэтӏэ ди хасэм минитӏрэ щитхурэ хуэдиз къегъэблэгъэ тхылъ зригъэпэщащ. Дапщэ мыбы къэкӏуэжар? Лӏо мыхэр къыщӏэмыкӏуэжыфыр? Мыхэр къэтшэжыфын щхьэкӏэ сыт тщӏэнур? Мы ахъшэр мыбы тедгъэхъаржэн хуей. Сэ хэкум сыкӏуэмэ, сызыхуэзэнур мыращ жиӏэу, мы интернетым мыхэр къитлъхьэн хуей, мыхэр дгъэзэхъуэн хуей. Дэ Тыркум нобэ къэсукӏэ къэкӏуар зыгуэрурэ къэкӏуа, ауэ дэ абы адэкӏэ унэ диӏэжкъым. Дэ апхуэдэу къэралыр сытыр къыддэӏэпыкъум? Къыддэӏэпыкъур абы ис адыгэ закъуэра, си лъэпкъэгъухэр жызыӏараси, дэ мыбы и псалъэр дотыр. Си хэку жызыӏэж, сыкӏуэжыну жызыӏа дэтхэнэ зы суриелми мыбы къэсукӏэ дэ и ахъшэр дэ тэмам тщӏыну. Къызэрыкӏуэжынур, къызэрылъэтэжынур, нобэ къэсукӏэ зэрытщӏам хуэдэу, нобэ къэсукӏэ зэрытщӏам хуэдэу иджы яужькӏэ имытщӏыну. Жытӏэнур Псалъэ кӏыхьщ, ауэ фи щхьэр дудэгунукъым. Гуфӏэгъуэ махуэ диӏэну нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, Сурие щыӏэ адыгэр тынш хъужауэ, Сочир зэрыадыгэ щӏыналъэр дэгу хъуауэ зыхэзмыххэм зыхахыну, мис а махуэр ди гуфӏэгъуэ махуэ хъуну сэ согугъэри, си псалъэр щызухым, ди мащӏэр, ди мащӏэр куэд зыщыфщӏ. Тыркум дэри ди гъусэ ныбжьэгъу куэд, суриелыуэ дунейм тет ныбжьэгъур, ди лъэпкъэгъур абы щыӏэщ. Мыр дэ дызэрыхуэмыфащэри, мыбы къэкӏуэну щӏалэм зэрыхуэфащэри дощӏ, ауэ ди мащӏэр куэд зыщыфщӏ жыдори, дэри форумым минипщӏ долларкӏэ дыхэпсалъэмэ, дыхэпсалъэмэ, иджыркӏэ ди гуапэщ. Махуэ фыхъу. Упсэу.